إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، frer e ser ki ena iman, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne avek explikasion nou aqida lor Allah subhanahu wa ta'ala. E touzour nou pe aprann konsernan bann form de shirk. E enn parmi bann form de shirk, se at-tiwala. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "إن الرقى والتمائم والتولة شرك." Li dir sertennman ruqya, e sa nou finn aprann, se bann ruqya ki kontenir bann fraz ki ena shirk ladan. Tamima, se ta'wid, e sa, ninport ki ta'wid, e tiwala, se shirk. Alor, ki vedir tiwala? Tiwala, se enn form de tamima, setadir enn form de ta'wiz mem, ki swadizan, par sa, enn madam, li kontan so misie, oubien enn misie, li kontan so madam. Setadir, se enn kiksoz ki atas avek enn misie oubien avek enn madam, e ki lintansion deryer sa, se sa kiksoz la, osi lontan ki li avek sa misie la oubien sa madam la, sa fer sakenn kontan so kamarad. Sa fer sakenn kontan so kamarad. E alor, ninport ki kiksoz ki misie oubien madam finn met sa avek sa lintansion la, setadir li rant dan sa hadith la, setadir li et konsidere kom tiwala. De la mem ki Sheikh Uthaymin, rahimahullahu ta'ala, li dir ki bag maryaz rant ladan. Setadir bag maryaz rant ladan, ki fer, parski normalman, bann dimoun zot port sa avek sa konsepsion la, ki sa bag la pou gard sa koup la, setadir korek, zot pou kontigne viv dan le bien-être osi lontan ki ena sa bag la avek zot. Alor, pena dout ki sa bag la, sirtou li pena okenn sours dan Lislam, e li plito enn pratik de bann kafir, enn mizilman, li bizin res lwin de sa, e selwi ki pe fer li avek sa konsepsion la, sa la, se enn form de shirk, parski a okenn moman Lislam finn ansegn ki atraver sa, lamour e lafeksion ogmante par, setadir parmi bann epou e epouz. E ki nou Rasoul Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, li nou meyer lexanp e ki li finn ansegn nou kouma, ki bann zefor ki nou bizin fer etan bann epou e bann epouz, pou ki nou ogmant sa lafeksion la e pou ki nou ogmant sa lamour la antre nou. Se pa enn laspe ki Lislam pa finn koz konsernan sa ditou, me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn bann konsey kouma nou pou vinn enn koup ki vreman ena sa lafeksion la parmi nou, ena sa lamour la parmi nou, e sa zot kapav refer ver explikasion ki frer Abu Uwaymir finn fer konsernan lavi konzigal. Parmi bann form de shirk ankor, se al-halifu bi ghayrillah, setadir fer serman lor enn lot non apart Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, fer serman, se enn ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala li kontan kan nou fer li lor so non. Kifer sa? Parski kan nou fer serman, kifer nou fer serman, se parski nou rekonet grander Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kifer enn mizilman li fer serman lor Allah subhanahu wa ta'ala? Parski kifer nou fer serman, se kan nou pe fer serman, se parski nou pe rekonet grander Allah subhanahu wa ta'ala. E ninport kisannla ki li pe fer serman lor enn lot non apart Allah subhanahu wa ta'ala, se enn form de shirk, parski li pe montre, oubien li pe konsider ki ena enn lot apart Allah subhanahu wa ta'ala ki osi gran ki Allah azza wa jal. Setadir li pe asosie kikenn ansam avek Allah subhanahu wa ta'ala, e ki serman, bazan lor bann hadith ki nou pou aprann, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, kan nou fer serman, ki nou fer serman zis lor non Allah subhanahu wa ta'ala. Le Hafiz Ibn Hajar, rahimahullahu ta'ala, li dir, قال العلماء: Li dir bann oulama finn dir, sekre deryer lanpesman fer serman lor enn lot apart Allah, se lefe ki serman lor enn kiksoz indik proklamasion de so grander. Setadir, kifer enn dimoun li finn swazir pou fer serman lor tel zafer, parski pou li, lor seki li pe fer serman la, setadir li pe proklam sa kiksoz la so grander. E li dir, e anverite, tou grander li sinpleman a Allah subhanahu wa ta'ala. E ki antan ki enn mizilman, kouma nou kone Allah subhanahu wa ta'ala, li selwi ki pli gran, alor nou pa gagn drwa fer serman eksepte lor nom Allah subhanahu wa ta'ala. Bann hadith kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe konsey nou pou nou fer serman zis lor Allah e li pe kondann bann serman ki fer lor bann lezot nom apart Allah azza wa jal. Premie hadith raporte par Sa'd ibn Ubaida, li dir, سمع ابن عمر رجلا يحلف لا والكعبة. Li dir Abdullah ibn Umar, li finn tann enn personn pe fer serman an dizan par Kaaba. Setadir li pe fer serman lor Kaaba. فقال له ابن عمر, alor Ibn Umar finn dir li, إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من حلف بغير الله فقد أشرك. Li dir, mo finn tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ninport kisannla ki fer serman lor enn lot apart Allah, sertennman li finn fer shirk. E lor ki linn fer serman? Linn fer serman lor Kaaba. E bazan lor sa hadith la, nou konpran ki mem lor Kaaba, nou pa gagn drwa fer serman. Kifer? Parski Kaaba, se enn kreatir. Kaaba, se enn kreatir ki Allah subhanahu wa ta'ala, enn kreatir pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki nou pa gagn drwa fer serman eksepte lor nom Allah azza wa jal. Dan lot hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, من حلف بشيء دون الله تعالى فقد أشرك. Selwi ki fer serman lor ninport ki kiksoz apart Allah, sertennman li finn komet shirk. Dan lot hadith ki raporte par Abdullah ibn Umar, li dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn tann Umar ibn al-Khattab fer serman lor so papa pandan ki li ti pe marse dan enn karavann. E fer serman lor bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala, se ti enn kiksoz ki ti koni dan lepok de jahiliya. Akoz samem kan Lislam finn vini, Lislam finn kondann sa kiksoz. Alor, parmi bann serman, zot ti pe fer serman lor nom zot papa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn tann sa, li finn dir, sertennman Allah finn anpes zot fer serman lor zot papa, selwi ki ena pou fer serman, ki li fer serman lor Allah, oubien ki li res trankil. Setadir kan nou ena pou fer serman, swa nou fer serman lor nom Allah, ouswa nou res trankil, nou pa fer okenn serman. Raporte par Abdullah ibn Umar, li dir, mo finn tann Umar, radiyallahu anhu, dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir mwa, sertennman Allah finn anpes zot fer serman lor zot papa. Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala finn anpes zot fer serman lor zot papa. Umar ibn al-Khattab, li dir, serman lor Allah, apartir ki mo finn tann sa avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, mo pa finn fer sa serman la, ni par mwa e ni an raportan parol kikenn. Setadir, enn fwa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anpes li fer serman lor so papa, li dir, serman lor Allah, apartir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa parol la, setadir finn anpes fer serman lor papa, li dir, zame mo finn fer sa serman la, ni par mwa, setadir li limem, zame linn fer sa serman la, e zame li finn raport sa de lapar d'enn lot, ki intel pe dir, oubien intel pe fer serman lor so papa. E sa montre nou kouma bann sahaba, radiyallahu anhum ajma'in, zot ti pe pran an konsiderasion konsey ki nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe donn zot. E a okenn moman, zot finn avans bann zistifikasion. Non, be, mo pa, par exanp, ena dimoun kan donn zot bann konsey konsernan bann kontradiksion ki ena dan zot lavi, zot touzour rod bann eskiz oubien bann zistifikasion. Non, be, mo pa pe konsider mo papa parey kouma Allah, me selman pou lamour ki mo ena pou mo papa, akoz sa mo pe fer sa. Omar ibn al-Khattab pa finn amenn tou sa bann argiman la. Setadir, enn fwa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anpes fer serman lor nom nou papa, Omar ibn Khattab dir zame, ki apre zame linn refer sa ankor. E ki anverite, se sa ki bizin, kalite ki enn mizilman bizin devlope dan li. Enn fwa ki nou aprann ki Allah subhanahu wa ta'ala pe anpes tel zafer, enn fwa ki nou aprann ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe anpes tel zafer, li pa pou dan nou lavantaz si nou pou rod bann zistifikasion pou ki nou kontigne fer li. Napa zistifie. Nou pa'nn pran nesans kom bann ki ena konesans, aksepte ki nou'nn fer erer, nou pa ti konn sa bann hadith la, fer zefor pou sanz sa bann kontradiksion ki ti ena dan nou lavi la, fer zefor pou ki nou kite akoz Allah, nou sanze, nou arete avek sa, me nou pou kontigne avans bann zistifikasion pou ki nou kontigne fer li, se noumem ki pou bann gran perdan. Parski sa se lalwa Allah sa. Se sa ki Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu finn konpran avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pa gagn drwa fer sa, se pa gagn drwa fer sa. Pa gagn drwa fer enn zafer, se pa gagn drwa fer enn zafer. Ou pou avans 1000 zistifikasion, li pa pou sanz nanye dan lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alor ki Allah azza wa jall ed nou, e sa, ena boukou dan lavi bann sahaba, kouma bann sahaba, enn fwa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir enn zafer, deswit zot finn soumet a parol nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dan lot hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pa fer serman lor zot papa oubien zot mama, oubien lor bann ki dimoun finn pran kom egal a Allah. Setadir pa fer serman ni lor nou mama, ni lor nou papa, ni lor bann ki bann dimoun finn pran kom bann egal Allah subhanahu wa ta'ala, setadir seki bann dimoun pe adore apart Allah azza wa jall. Pa fer serman eksepte lor Allah, e pa fer serman lor Allah eksepte ki zot veridik, setadir eksepte ki zot pe koz vre. Dan lot hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pa fer serman lor bann idol e non pli lor zot papa. Dan lot hadith ki raporte par Qutayla al-Juhayni, li dir, enn parmi bann savan Zwif finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e li finn dir, kouma zot ti pou enn pep exelan si selman zot pa ti komet shirk? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, Subhanallah, kouma sa? Savan la finn dir, kan zot fer serman, zot fer serman par Kaaba. Alor, apartir de sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn res trankil pandan enn moman e answit li finn dir avek so bann sahaba, sertennman, li finn bien dir, selwi ki ena pou fer serman, ki li fer serman lor Rab de Kaaba. Setadir pa fer serman lor Kaaba, me fer serman lor Rab de Kaaba, setadir lor Allah subhanahu wa ta'ala. E parmi bann hadith ankor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man halafa bil amana, falaysa minna." Selwi ki fer serman lor amana, setadir lor lafidelite, oubien lor enn kiksoz ki li met kom depo, falaysa minna, li napa parmi nou. Parski sa ti ena dan lepok de jahiliya. Alor, baze lor la, li sinp pou konpran, ser frer e ser ki dan iman, nou pa gagn drwa fer serman eksepte lor Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa gagn drwa fer serman eksepte lor Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou pe dir nou pa gagn drwa fer serman eksepte lor Allah, setadir lor Allah oubien lor enn parmi bann lezot non Allah subhanahu wa ta'ala, oubien par bann atribi Allah azza wa jalla. Sa pena okenn problem. Par exanp, nou kapav dir serman lor Allah, oubien nou dir serman lor Ar-Rahman, serman lor Ar-Rahim, enn parmi bann non Allah, sa pa enn problem. Me seki inportan, se pa enn lot, se pa bann kreatir, me nou oblize fer serman lor Allah subhanahu wa ta'ala, oubien lor so bann atribi. Par exanp, si enn dimoun li fer serman lor loner Allah azza wa jalla. Oubien kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer, raporte par Ibn Umar, li dir, "Aktharu ma kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yahlifu la wa muqallibal qulub." Li dir, laplipar fwa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer serman, li ti pe dir serman lor selwi ki tourn bann leker. Sa se enn parmi bann atribi Allah subhanahu wa ta'ala, e koumsa mem Jibril alayhi salam, kan li ti trouv Jannat, Allah subhanahu wa ta'ala ti permet li pou trouv Jannat, e kan li'nn trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kouver Jannat avek bann difikilte, setadir nou bizin fer bann zefor pou nou gagn Jannat, Jibril alayhi salam, li ti dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa izzatika laqad khiftu alla yadkhulaha ahadun." Li dir, "Serman lor to loner, o Allah." Setadir lor loner Allah, ki se enn parmi bann atribi Allah azza wa jalla, mo per atansion ki personn pa pou rant ladan. E Bann lexanp, pou nou dir li sinp pou konpran, nou pa gagn drwa fer serman eksepte lor Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pran bann lexanp kot bann dimoun fer serman lor bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala e ki zot panse ki li permisib. Zot panse ki li permisib. Alor, swa akoz ki ena enn relasion avek din, oubien ki linn vinn enn kiksoz ki kouran lor lalang de bann dimoun. Par exanp, fer serman lor nom di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa gagn drwa. Kouma nou finn aprann, fer serman lor Kaaba pa gagn drwa, fer serman lor nom Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa gagn drwa. E pena dout, si nou pa gagn drwa fer serman lor nom Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor lor nom de bann ki bann dimoun pe konsider kom bann sheikh, oubien kom bann pir, oubien kom bann wali, alor tousala, pli pa gagn drwa ankor. Fer serman lor nou iman. Fer serman lor nou iman, sa osi pa permisib. Fer serman lor dife, enn kiksoz ki li bien koni e ki enn mizilman fodre pa li fer sa. Fer serman par poz lame lor latet nou bann zanfan, pa kan ena enn zafer, mo poz mo lame lor latet mo bann zanfan, sipa mo pe dir tel zafer. Dayer, pou dimoun krwar nou parol, pa gagn drwa. Oubien fer serman lor zanfan ki dan vant nou madam, oubien par dir soley lor mo latet, oubien lalimier pe alime, e pli grav ankor, ena sigaret dan mo lame. Sigaret la deza haram li. Plis lor la, li pe fer serman, li pe fer serman par bann kiksoz parey ki pena dout, li napa permisib. Alor, enn mizilman, kan li ena pou fer serman, li fer serman lor nom Allah subhanahu wa ta'ala. E sa, se enn mizilman ki li montre ki vreman, nou pa zis, nou dir Allahu Akbar, Allahu Akbar, li aret la mem. Me kan nou pe dir Allahu Akbar, nou pe mean ki vreman Allah subhanahu wa ta'ala, li selwi ki pli gran. Akoz samem kan nou fer serman, nou fer serman zis lor nom Allah subhanahu wa ta'ala. E parmi bann konsey konsernan serman lor Allah, alor, kifer nou fer serman lor Allah? Parski nou rekonet grander Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, fodre pa sa vinn enn badinaz dan nou lavi. Fodre pa sa vinn enn badinaz dan nou lavi. Akoz samem, kone bann frer, bann ser ki dan iman, ki li napa rekomande pou ki enn mizilman li fer serman boukou. Mem li pe fer serman lor Allah. Li napa rekomande ki a sak fwa oubien pou tou zafer, nek nou fer serman lor Allah, serman lor Allah, serman lor Allah. Se pa enn bon kalite sa. Sirtou, kifer nou fer serman? Kan nou rekonet grander Allah. Alor, nou fer serman, nou gagn drwa fer serman, e kan nou fer serman, nou fer serman lor nom Allah, me selman dan bann sitiasion kot vreman demann pou fer serman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Si nou pe deza dir enn parol ki tou dimoun pe deza krwar nou, be ki itilite nou fer serman lor Allah? Ki itilite nou fer serman lor Allah? E fer atansion, parski kifer nou dir li pa rekomande fer serman boukou, parski sa pou vinn enn kiksoz leze lor nou lalang, finalman, nou pa pou pran kont grander selwi ki nou pe fer serman lor so nom. E sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn met nou an gard kont sa. Ki nou bizin fer? Nou bizin fer atansion. Sirtou bann serman ki fer kote komers. E ki dimoun ki pou al fer sa serman la? Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir al-halifu, li dir serman, munaffiqatun lis-sil'ati mumhaqatun lil-baraka. Serman, li fer lartik vande e li anlev barakat. E dan hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ena trwa kategori dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala pa pou koz avek zot zour Qiyama. Pa pou get zot. Li pa pou pirifie zot. E ena enn pinision bien douloure pou zot. Enn parmi ladan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, enn ki pe fer so lartik vande par bann fos serman. Par bann kete? Par bann fos serman. Setadir kifer dan so biznes, nek li res fer serman lor Allah, serman lor Allah, serman lor Allah, zis pou fer lartik la vande. Wi, larzan pou rantre. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, lartik la pou vande, me selman barakat pa pou ena dan sa larzan la. Alor, napa, vi ki nou fer serman lor Allah, akoz ki nou rekonet grander Allah, napa les sa vinn enn kiksoz leze lor nou lalang, enn kiksoz badinaz ki finalman, pou tou ti zafer, e lerla mem ki ena dimoun, mem ki li pe rekonet ki li pe koz manti, li pou ena sa tandans la pou kontign fer serman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir, li pou kontign fer so bann serman malgre li pe koz manti, la li vinn enn kiksoz ki grav. La li vinn enn kiksoz ki grav, ki fer li grav, parski nou pe fer serman lor Allah, nou pe koz manti, savedir koumsi nou pa pe rekonet grander Allah. Oubien nou pe sou-estim Allah subhanahu wa ta'ala, sa vinn enn kiksoz bien lezer dan nou lalang, malgre nou pe koz manti, nou pe pran so nom pou ki nou anbet bann dimoun. Alor, fer atansion, bann frer, bann ser ki dan iman, sa se enn kiksoz ki nou bizin bien pran an konsiderasion, nou fer serman kan bizin fer serman, e kan nou pe fer sa serman la, nou rekonet grander selwi ki nou pe fer serman lor li, setadir Allah subhanahu wa ta'ala, e nou sir ki nou pe koz vre kan nou pe fer sa serman la, e nou pa les sa vinn enn kiksoz lezer lor nou lalang. Lerla mem, kan enn dimoun fer serman lor Allah, kan enn dimoun fer serman lor Allah, pou montre grander Allah subhanahu wa ta'ala dan nou leker, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn konsey nou, li finn ansegn nou pou ki nou krwar parol enn mizilman ki pe fer serman lor Allah. Parski, kifer? Savedir, ninport kisannla ki pe fer serman lor Allah, pe dir nou enn zafer, ki nou devwar anver sa parol ki li pe dir nou la, nou devwar se nou krwar li. Kifer nou krwar li? Parski nou rekonet ki sa mizilman la, li pa pe fer serman lor nom Allah eksepte ki li pe koz vre. Parski li pa posib pou enn mizilman ki pe fer serman lor nom Allah e li pe koz manti. Koumsa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe konsey nou, selwi ki fer serman pou nou lor nom Allah, ki nou krwar dan so parol. Si li koz manti, pena dout, se enn gran pese ki li pe fer, ki li pran so responsabilite. Me selman nou, antan ki enn mizilman, ki nou rekonet grander Allah, nou krwar dan so parol. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La tahlifu bi abaikum." Napa bizin fer serman lor zot papa. "Man halafa billah, falyasduq." Selwi ki fer serman lor Allah, ki li koz vre. Selwi ki fer serman lor Allah, ki li koz vre. "Wa man hulifa lahu billah," selwi ki kikenn finn fer serman lor Allah pou li, "falyarda," ki li satisfe avek sa. Ki li satisfe avek sa dimoun, avek serman ki sa dimoun la finn fer. Krwar dan so parol. Kifer nou krwar dan so parol, pa akoz li entel, non. Me akoz ki entel finn fer serman lor kisannla? Lor Allah subhanahu wa ta'ala, akoz ki nou rekonet grander Allah, e ki nou ena sa krwayans, sa enn dimoun ki pe pran nom Allah, li pa pou koz manti, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou satisfe avek so parol. Satisfe avek so parol. "Wa man lam yarda billah, falaysa min Allah." Selwi ki pa satisfe avek Allah, anverite, li pa depi Allah. Alor sa se montre nou grander Allah subhanahu wa ta'ala e ki enn mizilman, se sa. Se sa larealite avek li. Se sa ki nou tou nou bizin konpran sa. Kouma nou dir, bann konsey, nou napa fer serman eksepte kan bizin fer serman. Nou pa les sa vinn enn kiksoz, mo dir badinaz. Pou nou, enn kiksoz ki lezer, tou kiksoz, tou ti zafer net nou fer serman, serman, serman lor Allah. Alor, sa se premie konsey, nou pa fer serman eksepte kan dan bann sitiasion kot pe bizin fer serman, kan nou ena pou fer serman. Deziem konsey, nou pa fer serman eksepte lor nom Allah subhanahu wa ta'ala. E nou pe rekonet Allah azza wa jalla so grander. E trwaziem kiksoz, se ninport kisannla ki pe fer enn serman lor nom Allah, antan ki enn mizilman, nou krwar li, akoz ki nou ena sa konviksion la ki sa mizilman li pa pe fer serman lor Allah eksepte ki li pe koz vre. Si par erer, enn personn finn arive fer serman lor enn lot apart Allah, ki li bizin fer? Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn konsey, li dir, "Man halafa faqala fi halafihi, oubien fi halifihi bil-Lati wal-Uzza, falyaqul la ilaha illallah." Li dir, selwi ki finn fer serman, e dan so serman, li'nn dir, par Lat e Uzza, kan nou kone sa se parmi bann idol ki ti pe et adore dan lepok jahiliya, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe donn konsey ki li bizin fer, ki li dir la ilaha illallah. Alor sa, dan lepok jahiliya, bannla ti ena labitid fer li, e ki posibilite la, li la kan enn dimoun fer, koumadir nou pe aprann ansam, ser frer e ser, ki petet parmi nou, ena ki ti pe fer sa bann erer la. Li ti pe fer serman lor so iman, oubien lor leprofet, oubien lor Kaaba. Apre, li'nn aprann ki pa gagn drwa exsepte fer serman lor nom Allah subhanahu wa ta'ala. Me petet avek labitid ki nou'nn gagn dan lepase, li posib ki parfwa nou al fer sa bann erer. Setadir, olie ki nou fer serman lor Allah, nou al fer serman lor enn lot apart Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, dan enn sitiasion parey, vi ki nou ti abitie fer li, nou kone ki bizin pa fer li, me parfwa, san ki nou reflesi, nou al fer li, konsey ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, si toutfwa nou'nn arive al fer serman lor enn lot nom apart Allah, ki nou dir la ilaha illallah. E dan lot hadith ki raporte par Sa'd ibn Abi Waqqas, li dir, mo ti arive fer serman lor Lat e Uzza. E mo bann konpagnon finn dir mwa, to finn pronons enn move parol. Li dir, mo finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo finn dir li, O Mesaze d'Allah, mo finn fek aksepte Lislam. E alor, mo finn arive fer serman lor Lat e Uzza. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Sa'd ibn Abi Waqqas dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir mwa, dir trwa fwa la ilaha illallah wahda, kras trwa fwa lezerman dan to kote gos, sers proteksion Allah kont Shaitan e pa refer sa kalite serman. Alor sa se konsey ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou, si toutfwa nou'nn arive fer serman lor enn lot nom apart Allah subhanahu wa ta'ala. Mwa nou dir parfwa par labitid ki li pran serten letan pou nou koriz serten bann labitid ki nou finn ena. Alor dan sa ka la, nou lir sa azkar ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou la. E nou terminn avek enn dernie pwin, se fer serman lor Koran. Fer serman lor Koran. Alor, Koran, an verite, Koran se parol Allah. E parol Allah, se enn parmi bann atribi Allah subhanahu wa ta'ala. Si, kan nou pe fer serman lor Koran, nou pe mean par sa ki nou pe fer serman lor parol Allah, ki an verite se sa Al-Koran, alor li permisib. Me nou bizin fer diferans ant parol Allah e liv lor lekel finn ekrir parol Allah. Setadir, lerla ki nou dir premie la, li permisib pou nou fer serman lor la, antan ki parol Allah, e deziem la, setadir, alor, lerla ki Koran nou dir se parol Allah, sa bann ki nou apel li Koran, an verite se bann mushaf. Bann mushaf, setadir liv lor lekel finn ekrir parol Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, lor la ki nou pa gagn drwa fer serman. Lor la ki nou pa gagn drwa fer serman, me lor parol Allah subhanahu wa ta'ala, sa li permisib, parski sa se enn parmi bann atribi Allah azza wa jal, li permisib pou ki nou fer serman lor la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ogmant nou konesans, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou tou pou ki nou realiz tawhid, li protez nou kont tou bann form de shirk. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. E ankor inn fini anonse ki, setadir pandan lemwa de Ramadan, setadir kan nou pou gard nou premie roza, si demin oubien swa samdi, setadir premie zour Ramadan, setadir nou leson pa pou koumanse 6 er, setadir pou koumanse 6 er mwin 10. Setadir pandan lemwa de Ramadan, leson ki nou abitie fer apre Salatul Fajr pou koumanse 6 er mwin 10 olie de 6 er. 6 er mwin 10 a 6 er 15, inshallah. Setadir nou leson pe vinn sa ler la pandan lemwa de Ramadan, ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou tou, ki Allah azza wa jal ed nou pou ki nou travers enn bon Ramadan dan so ibadat, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou profit avek nou bann letan ki nou pou gagne dan Ramadan, pou nou profite, pou nou fer maximum so ibadat, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou tou pou nou gard nou bann roza avek iman e avek lespwar pou gagn bann rekonpans, e koumsa mem ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou nou fer nou bann qiyam pandan lanwit. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.